go ka amogela Professor Moremi ke moroka nnete gona hey go thata ka gore ba bang ba re le ba scammer ba re le bereka mehlagasing a moroka tabiša batsile jo SKFM ya a ke tamiše batheeletše ba Sekhukhune magagešo ke tamiše le moroto o mogolo magoši bo kgošigadi re tamiša baruti ba porofeta re a le tamiša baetapele ba mekgahlo a go fapana re a le tamiša magagešo ka dikgokaganyong tša leago tate moroto mogolo a ke lemoše batho gore go tlo ba le ba ba tlo itirang Moremi mara e tla be se nna ga nke ke tšea ditšhelete bathong kudu ebile ke re e tla goba itse o rometse tšhelete then o tlatle go lebelela ka morago batho ba swanetše ba nyake go tseba morota gore ge motho a re o bolela le nna o bolela le mang ke rata go lemoša batho se seng ke ba file di-number phone mo ke tlo ba fa tšona morota tše ba swanetšeng ba di founele ge ba bona ba gakanega ge motho a re yena ke Moremi ba swanetše ba kwe lentšu le ene difounu tše re di bitšang mo moyeng go ka kry-a o di founela e se tšona goba wa re o founa kore ge o founela ka kua gae motho a tlo arabang founu ke mokgekolo wa gešo ke Tebogo Wendy goba ke Refilwe ke mokgekolo wa gešo goba ke Itumeleng goba Karabo goba Malefo wo ke nna go ka kry-a ise batho bao tsebe gore ga o bolele le ba ga Moremi ene nako nngwe go belaela dira video call dira video call o nyake go tseba re motho o bolela le yena ke mang then o tlo kgona go tseba gore na ke bolela le motho o mo right na o no dira video call wa re mola le bolela wa re screenshot then nomoro tše ba di bitšang mo moyeng wa di sendela ene se romele motho tšhelete o senke o e tla ga Moremi re leboga motheletši wa go ipelaetša ka taba e ge le gore re teile ke nako be re tlo mo tšea o lekile video call motho a re fa ke tsene fa o tšhaba gore ge a ka dumela video call re tlo tseba re bolela le mang ke batho ba bantši ba swereng ke tlala morota ba ba nyakang go ikgola ka batho ba bangwe no ba seke ba e dumela ntho ewe go swana le gore gabotse taba go romela tšhelete o se wa bona ngaka a se yona re a leboga go iphutholola moroka le bereka mehlagaseng matšatši a re tle re kgone go le bitša hei morota be re lelapa le lengwe ka kua Manapiane maabane a mabolaya pudi ya ka kua be di boa morota be go sa bapalo gona pa gore e lapa lela morota wa tsa lekuša bohloko tšatšing la lekgono ke hlole ke rometše batho ba ile go bereka re sa kry-ile tše ding gape a mang gape a mathata ka ntle le tše le dikgweditšeng maabane re sa kry-ile tše dingwe tša mathata jwale ba sa le gare ba sa bereka batho ba ke ba rometšeng kua wa bona go ka kry-a ka gare ga lapa morota go le ka mokgola ke bothata wa tsa probleme ke gore dinaga di ka se loke ene batho ba sa tlo sepela ka bontšhi ka lebaka la gore malapa a bo re na rwele dilo malapa a rwele dilo kua morota ge re fihla bothata ba mathomo ke gore mokgekolo o re biditše ke bana ba gage ba re koko wa re loya bana ba le batla ba re kgopela thušo ra ba fa koša for free ra ya go bina setšhaba sa kua sa re no re nyaka go thuša bana ba ka lebaka la gore le rena re a sokola so ge re lebeletše ka molalapeng la mokgekolola la mathomo go llelwa ka lerapo lewe ra botša koko ra re le tšeo le bušetše go monga lona ge re tsena ka kua koko o lahlile rapo lena dilo dihlare di a bontšha gore ke dilo tše dintšhi kudu di lahlilweng ka mola kwa sore ba le re thome re nyakane le dilo tšela ge re ntše re nyaka re kry-a gore no lerapo a la lahlelwa gole le lahletšwe ka toilet kwa sore ba le re ye go lentšha ka toilet ge le tla lerapo lela šili lona bana ba motho ba babedi koko le ngwanabo
wo re lerapo le a se laka ke lao wo re a se laka ke lao wo re a se laka ke lao e chaile o mongwe a re a se laka ke lao o mongwe a re a se laka ke lao o la re a wa ke tokokota ka lona ke la ditlhologadi mara lerapo le la go le lebeletse o kgone bona re lerapo le manai man le tswa mo thokong ya serota se rapo le e leng gore motho a ka tokokota ka lona ge go ntse go ya badimo ba re no man mo mogekolo o apere motlamo ene motlamo o apereng ga se ona nko botse mogekolo o mmotsiše gore gabotse o phetha ditaelo tse di buang a re tša kereke ke re o apere motlamo nna re ešo mothekeng ka re o ko nneele ke re motlamo la o ne kutwana tše dingwe tše 6 bana ba koko ke ba 6 motlamo la ge re o phatlholla ka mogare ke dihlare mara koko o tsena kereke so ka bona gore man nako ngwe go hloka nnete ya go nyakega so ke rometse batho le kgono gore ba ye go bereka go ne le tše ba di kry-ileng tše dingwe so re sa le busy re sa ntšha lebaka le legolo kore morota re nyaka go thuša bana ba ke ile ka bolela ntongwe ka re ge o ye kwa ba re mokgekolo ka gae wa letshwenya wa leloya motšiše mo re nyakeng dilo tše e leng gore di a seleka gobane ge mokgekolo ge le ka no re wa leloya la e tlogela e le sowe le tlo ba le bothata mara ge re ka kgona go tšea dilo tše ka moka ka mogare ga lapara di latlha re tlo kgona go ba le tšwelopele re ile kore mokgekolo la bane maatla morota ya ene go tletše go sa bapala so koša mokhuto o la e nyaka go ya go yona o le ngaka o e kgopele badimong o kgopele ditsela ka lebaka la gore ga se koša e bonolo ene ntongwe ke e lemogileng kua tabeng ya lerapo ke kgonne go kwešiša gore mokgekolo la ga nnoši mara re sa tlo boledišana ke rile kgoši a dule fase ka lebaka la ge ba re go timetše tshipi ya setšhaba sa molaka re se dule fase se tepolele then ge se fetša go tepolela ke tše dintšhi tše e leng gore di sa nyakega santse re tle re di nyake ka lebaka la gore go sane le kgoši ye kgolo ye e leng gore e swere dilo tše and then santse re nyakane le yena re be re mo kry-e go ne poleke nngwe gona malabe re ile go bina ba reke ka mošongovile di boa go boa kua santse re o nyaka konokono bjale mo e leng gore dilo tše gabotse di tswelela gona so a se naga ela fela ke naga tše dintšhi go ka tsena ka mogare ga malapa wa setšha di ka mora tlo makala le bothata go njwale ge nka re ba gešo nke le tseneng malapa a di ka mora ka mokana ga tšona tša bokoko nke le no di lebelela le bone gore ka mo di ka moreng go ne leng bana ba bantšhi ba tlo makala ene dilo tše la di nyake gore go di ntšha o no re ke ya koko ke a itšea ke e latlhela nokeng e tlo boa morota ka mogare ga lapa e nyaka ditaelo ene o tsebe gore before o ya go bina koša go swana le ela o tseba gore o dila le bothata ba go swana le bola o tsebe gore le bona batho ba lego ba le lekgotla le ba le dulang le ba planelang wena ba go planela pele o etla nkwešiša so before o ya kua santse o be o kgopetse bagalabe ba go botse gore badimo ba go botse gore kua o yang o gatlana le seemo sa mokhutamang ema ka mokgo ema ka tsela e so so ke advise baswa gore dilo tše di leng ga bo bona tša bokoko ge e le gore ba bona gore dilo tše di a ba makatša a batle mo ke tlo ba thuša a batle mo batle ba mpotse ba re no mane go ne ka more nngwe ka mo dilo tše di tswileng ba di bona tšona dilo tše di tswileng ka mo mafaratlhatlheng tše ke tše di tswileng ka lapeng la koko le kgono ya gape o mongwe wa batheeletši wa mphounela gore manei ganto gape ka mola go tswile metleme mengwe o ka re ke ya dikereke tša lefase ka moka ya dithapo ba ke tša mohlagase gore ke tšang kere gane moroko o bere ka mohlagase no a rata moroko ba ema o šiba ba gore morota ge re fitlhile ka gare ga lapa re a le setšha re a le nyaka ra le kwešiša gore le eme jwang so ke re sa le gare re sa le dipoledišanong ka yona mara ga ene molato batho ba maketše batho ba bantši ba ipotšiša fela se ke nyakang go se bolela kore kua manapiane ga se koko a nnoši baswa ga ba ne nnete ba tla go rena mara kua mošongovile nke ba tenyakišiše gabotse ka kua mošongo
go ne le lengwe lapa le lona le rwele dilo so re santse re tle re le nyakišiše re bone gore ga botse re ka bereka jwang ka lona baeng ba gešo a ke le amogeleng nako a rena la e bona ile se segolo se re se kgopelang gore le no dula godimo ga ditaba thui la re botša mathata a lena la bolela le thoma ka re le ba ga mang la re botša mathata and then ra kgona go tsena ditabeng aga maikiko le kae re gona le kae re gona ke dumediša batheeletši ka moka ba skfm ntate morota ntate moremi le baberekišane ka ena nna leina la ka ke nna dipuo ga mohlala ke tswa ke le sephako se se dipuo tla le ditaba tate moremi ke ra sokola man ke na le ngwago kwa ka wa bo 20 ke tshwenya ke thokolosi e go dirang e robala le nna ka nako nngwe ke a gonolwa le yona ka e fenya mara ka nako nngwe gona a ke gone thokolosi e go latelela ka gae e nlatelela ka gae alright ka gae o dula le mang ka gae ke dula le sese ya ka sho le abutaka le bana baka alright and then ke thokolosi fela e go tshwenyang bošego magotlo a lala re dija ka mofase ga maoto le ka magare ga matsogo and then ka bo 9 ba re keng mankgaganyane le maribiši dinoga tšena ba rengwe lengwe re bolaya noga ka ngakong and then motswadi a rena sa la hlokofala ka 2007 so ba re a robala ke ena ba moromang ka molapeng cause ka nako ngwe norole ka mo ntlong wa bona meriti wa se wa checka wa se bone motho dijo gore di rekile awa a di last fela ka pela tšhelete ge o iswere e no timela ka matsogong o iswere and then ke na le ngwana ka o mongwe ngwanela be ke motsaba le ngwana ke bona gore le nna o tlo nthuša mara go njalo fetogile ntongwe ke sa tsebeng gore keng so ke je ka re ke itswa ke ya kerekeng tsoko bampotsa gore ngwane ba mothebotse molele gore le sekolong ba itse bampitse ba ra ngwane a sa le ka mogore motsebang a le ka gona a kwe ngwane o la ntate moremi le go ka motia o motiela selo mogalela sona a se bušeletša gape o sepela bošego ka nako nga robetse bošego wa tsoga o bula menyako o thoma mmošoro ya kae wa gomola boela ka dikobong ka nako ngwe o tlholela ka mofase ga mpete a bitša maina batho a re tswang ka mofase ga mpete batho ba ba bitšang ke ba ba robetseng goba ke batho ba e leng gore leno ba le ba tseba ba a bapalang le bona ke batho ba bapalang le bona so kwe and then jalo gore ka mokgobetseng ba mpotsa ka gona ge ke be ke tswile ke nyoko tseba gore bothata ba gage keng ba mpoditse le gore a tlo phela sebaka se se telele ka baka la gore le go utswa šetse wa utswa ditšhelete le ka mo metseng šetse a utswa ditšhelete so ba mmola ba mpoditse gore ba tlo mmolaya and ba tlo mmolaya ga bohloko gore either o ile o thula ke koloi kwa tseleng ke mosetsana ke mošimane ke mošimane tswela pele mama o ria 14 years ngwago jalo le ena be ke mo gopelela thušo ka go baka la gore a sa ria tsona alright taba ya thokolosi 20 years re tlo katana le yona mara bothata bo bontšha bo le ka gae taba ya mama ya go robala mama go robetse jwa mma go tlhokofetse ka 2007 molato re be re tswa kerekeng ge re boa kerekeng ya bošego ge re boa no robala a re ena o lapile so nna ka tswa ge ke boa ke go tšwa o sa robetse ke a mmotša ke re bothata ke eng o no re aowa a gona bothata cause yena nna sa nyako o bolela le ga a bajwa so be le mokibelo ya re sontaga mantaga ka bona gore aowa motho a ga bose ka nyaka koloi ya miša tleliniking mafonela ambulance so be ba re ge ba mo fakela ditripi mo ambulanceng metsi a tsena mo letlalong then a ruruga and then a fihla sepetlele a hlokofala kerekeng ya bošego ke e jwang sese ke all night prayer fire okay alright ka mogare ga lapa la geno be le sa le bereke ka ditaelo go bereka gona a ke tse gore mokgekolo a hlokofala ga bja le gona nna senke ke bona tšatši le lengwe ba re be a bereka rena ke rena be re fela re katana mara a ke bone gore be go riega gabotse pele le be le katana le eng le be le dira eng a ke re be re bona gona ge re sa robale re nyaka mohlho mongwe motho gore at least a re gašetše gore a re eng mara be go no swana
alright ke tlo go thuša sesi thokolosi re a hlapa thokolosi re a ifuthela thokolosi re a orela thokolosi re lwa le yona thokolosi re katana le yona gore e be e feleletse e tsamaile la ke checka life a gago ka moo mohlomong ke tse ke botsišitše moroka ya sesi 20 o tshwenya ke selo se motho o gona o ye o phelang le yena motho a last ke gore ke botsiša ka baka la gore 20 ke na le go tseba ba re e raka batho bjale wena o na le ngwana 14 years o be go diregang gona fao motho no ba gona nakonyana a fetša ngala le saba la omana gore la baka selo no ngala okay e fa mama okay tshwenya ka moka and then ge e fihla go wa mosadi titira monna ge e fihla go wa monna titira mosadi e le swere lapa ka moka alright motswadi papa go lena o robetse papa go rena o dula gona mala sephako mara o dula ena e sala sepela gale mama a sa le gona sa phela alright ka nako le boloka mama ba le kae papa o ba se gona alright lapa le le bitša ka fane ya kae re sa bitša ka mohlala fane ya mama le bitša ka fane ya mmago lena mme ba a hlabile be a se a hlaba alright a gone molato lapa le la geno le gore le loke le nyaka go berekiwa lapa le la geno gore le loke go nyaka gore re robadiše mamago ka ge e le gore ba tsoša yena lapa le la geno gore le loke le nyaka gore re berekane le taba ya ngwana o a bonang dilo ka gare ga lapa le la geno gore le loke re swanetse re rake serithi se se tlang ka mola gare ga lapa la gabo lena dilo tša lena di ka se loke mo go neng thokolosi go na le tshenyego go na le go dibega go ne le go palela ko go tswela pele go na le gore le sege ke batho mo go neng le thokolosi go ne le kgonagalo e ntšhi ya gore lena ba ka mogare ga lapa ba feleletse ba letšea merithi ba ya go le šomiša ka tsela ye e sa nyakegeng mo go neng le thokolosi go na le moleko mogolo wa gore go be le tlhalo tshenyego ya mebereko go tlhoya ke batho go tsena ka gare ga dikoloto mo go neng le thokolosi go na le bothata bo bogologolo ba go tlhokega boroko go ne mathata a segateledi go ne le bothata bo bogolo ba gore le dumelelo tše di botse mara di palele ko go tla ka gare ga lapa la bolena thokolosi ke modimo wa tshenyo ke modimo o mobe ka lebaka la gore o kgona go tšea motho a ba feleletse a mo iša ka gare ga lehu thokolosi ke modimo o mongwe e leng gore a ka go botša gore tepola ene wa tepolaya ka nnete wa fetša ba go tšea ba go ria setlo utlwane thokolosi ga e nyakege ka gare ga lapa ene thokolosi e kgona go senya mosadi madi e kgona go senya monna madi e kgona go mmakela mafelelong gore a feleletša e tla ruruga thokolosi ge e tsena mo go wena e šia tšhila ya thokolosi e affecta di-kidney e affecta pelo tšhila ya thokolosi e kgona go gobatša sebete sa motho tšhila ya thokolosi e kgona go dira gore motho ga a berekiša medication o kry-e le gore ga o nape o bereka gabotse ebile o ka re mo a thomang go berekiša medication o ba bua le go feta thokolosi ke bitšeng ke gore ke selo se se tšeang information se fang batho ba e leng gore ba go dira dilo tše thokolosi ye nngwe le nngwe ge ba e dira ba go nyalantšha le yona pele gore e tle e kgone go ba mogwerago ene thokolosi ge ba go romela ka yona o tsebe gore ba go tšere moriti thokolosi mo e fihlileng e tlo go thubela e tlo go senyetša e tlo go bakela gore o šalole ka gare ga stress so ke tlo le thuša lapa la gešo ke ya go le berekela re tlo bona gore re bereka buang marata bagolo be re swanetse re nyake go tseba gore wa ikua ga gabo mma go lena go ne le mahu a mantši a hlotše ke eng gona wa e mama le papa go bile le katlhogano gare ga bona go hlotše ke eng a senke ba montšhetša magadi mmago ba montšheditše ba gabo papa be ba shota kang gore ba hlabe a gona molato magotlo a le apola a re apola dikobo and then a re loma ka mofase ga maoto ebile ko se ge re robala re apere makousu o ka robala o sa ba apara makousu a go tšwa ka mofase a go lomile jale bakgonyana ba tla buang banna magotlong a go loma maoto le matsogo bana ao ba ka setle a thoma nako mang magotlo go bapala ka molagae ge re thoma re robala re tima mabone ga le ka laeta mabone ge re laeta mabone a tšhaba ge le a thea le a tšhelela tšhefi
aje ka nako ngwe le mosegare le gore wa le raka le fo go lebelela a le tšhabe a nke a elwa magotlo ka mogae a fela elwa ene ntwa gona e ba e serious a le ya namole nne ka nako ngwe Brock wa tseba wa ke wa botsiša moroto ke ile ka ba le case nngwe ya gore lapeng le lengwe magotlo a kgona go lo kry emeledi so ka maoto a ka ra swarane ka di-face so ya ene magotlo le ba re ge wa namola a kwata thata kore magotlo la a nyaka go lo gore a ba kgotsofale le ya bolena a emelelana tšeana ka di-face le ona alo ka nako ngwe le gore wa letebile go tse le go ponyetša matlho aowa dinoga tša gona tše re di bola ka mo ntlong ene go tše le gore pula yana le gona o tswa nageng ya kae ke tšwa Sephako di a boa gabotse mo Sephako ne kudu Sephako Sephako gabotse le yona e nyaka e etelwe naga yela nke re tle re bone gore gabotse re berekana jwang le yona o etele ntate Moremi so magotlo gabotse a sa tšhaba motho a sa tšhaba motho mare le a tseba re ga a tšhaba a tšhabela kae go ba a dula kae wa re tsebe ande le ga ija diaparo tše msa a nyake tše tša gale a nyaka tše msa tše le di beileng le re le sa tlo diapara ja tšona ke magotlo a makoto goba eno ba la mannyane a manke a makoto a manke a mannyane a nke go etla dikatse ka molagae ka e thoma gore bo 9 katse ya thoma yalla ke hlwa ke ketemišana le yona e tšhaba tšale katseng goreng e sa late magotlo a ka gore katse e tla rata magotlo a ke tsebe wa bona re diphoofolo tše di ya kwana di gahlana ka kua lapeng la geno le mogarutswane ola ba o bitsang olanka rongone ba re ke le raeng ditšhita dingaka ba re ke le go gome ba re ke magogomeduro ba re ke eng ba re ke eng o mongwe monnyane so nkare o na le di tots so ke tšhita dingaka ba o bitša ka inana le leng o moporaononyana so ba re ke sebalabathwana o sebalabathwana ba tlilo lebala le yona ke mentši alright ene mo jareteng o ne re o hlagola wa kry-a mae a dinoga ka jarateng ya geno noga ye le ile lela e bolaya e kgolo ka kua gare ga lapa le ile la iša kae a buta ka boitšhomile a e lahlela ka toilet le bolaile e tsene jwang ka gare ga lapa la bolena na be ke šetše ke leka ka moreng ke robetša ke se bore tsene jwang cause ke noka ka leka kwa tendro mare tšo noge ka ebile a ria a etswa ka lefestere and then cause nka re beile mogausi le monyako ye mošitše hlogo and then ba malfošetša garafa nna nta ga ke etswa ka toshe ke a molaetša yona ke re šeletšwile mo monyako ke šetše e nyoko namela mo lebotong then a e bolaya alright ke tlo le thuša magotlo a gore tlo le ka go lwa le ona ba ga bo mama ba sa le gona ga bo mama go no ba le malome go šetse malome le mokgekolo wa gage goba ke malome a nnoši ke malome le mokgekolo wa gage le bona go ne kwano ke duma go le thuša ke duma gore ka le lengwe la matšatši modimo a nthušeng ke etele ke tle ke bone ka kua Sephako ke bone gore go diragala jwang a re tsene tabeng ya magadima le sa tletše ke ya makae ka kua gae nna le ke le tsebang ke le le tee le bethile go ne bomang legadima le le tee le mohlare a sanka le kgone go tsena mara ka morago mo go tšwa tla mosadi mongwe a tla bolela gore legadima ge re paletše ke go tsena re šia leye pula ge e tlo na gape go reng mara mosadi a gona go ntša le hlokofetše okay ga gona molato ke tlo le thuša di feletša kere a gona molato tše le di lebetšeng ke tlo di bona ya re ne family tše tharo malefomphe family nngwe
ye ke ikwele ka kua sephaku ba re magotlo a tšeana ka di-face tlatere ya go a bona ya ka kua sephaku ba re boroko ga bo gona thokolosi tšea 20 years e sa tletse ngwana motho e sa nyake go mo tlogela bana ba swere lapa ka moka ya ka kua sephaku go ra gore di bua ka nnete ge bana ba šala ba etla mo morota ba nyaka thušo re swanetse re bone gore re ka bereka jwang ka taba gore ba kgone go ka kry-a thušo ka lebaka la gore mmušo wa leswiswi matšatši a o ka re wa rena ya mmušo wa leswiswi matšatši a o ka re wa rena go nyaka gore re lwe le ona re bone gore re ka bereka jwang ya go nyaka re lwe le ona re bone gore re ka bereka jwang gore go kgone go ba le bophelo bo bokaone ka gore setšhaba sa borena se a sokola mmago se sokola kudu morota gomme rena re le gona ke lemogile gore batho ba ba go seleka o ka re ba ne freedom e ntšhi jwale re santse re e fokotse fela le ge e le gore go tlo ba boima ka lebaka la gore dilo tše ba di swereng ka mo magaeng ke tše šoroga kudu ke gopola nako ngwe mmušo o ile nontšhalentše wa nore ba ba swereng dithunya ka magaeng e ka ba tša botatemogolo wa bona re kgopela le diiše police station and ba kry-a ile gore ba fokoditše kudu tšela di kgonneng go tsamaya di kgonne go fokotša bosenyi bo bontši jwale le rena ge re ka kgona gore no re kgone go fokotša dilo tše di leng ka mogare ga malapa tše boima tše di sa nyakegeng ka gare ga malapa a ga borena ke bona o ka re go tla ba kaone morota bakgekolo ba swere manaka a mangwe ba no bolela gore sa le a šia ke bo mang manaka a e leng gore ga a right o nkwešiša go le ditlhare tše dintše e leng gore sa ba no re sa le se šia ke tate mogolo khuku mang lo tše e leng gore ba tseba gore bošego bona ba riang ka tšona so re swanetse re bone gore re ka ba thuša jwang godimo ga taba eo re santse re clean naga e le o ke be ga botse and nako ngwe go bitša ngaka ba re tla swara naga o swara naga ka gare ga malapa e leng gore a rwele dilo tše boima so ge re ka swara naga ka gare ga malapa e leng gore a clean le naga e tla kgona go ba clean motswadi ya ka le kae re gona batamela mo mama ke tse ke ba gamang Melita lekala mama ke Melita lekala ba galakala sello sa lena se segolo a re duleng ditabeng molato mogolo wa lena ke molato mogolo wa ka ke a tlaišega ke a sokola mo e leng gore le bodulo a ke na le bona ga o na bodulo a ke na bodulo ke a tlaišega a re tsene mo tabeng ya go hloka bodulo ga botse mama wena o belegetšwe kae wa nyallwa kae nna ke belegetse lefaseng la modimolle wa nyallwa kae ka nyallwa mo Sevenstad gamang ga Chauke and then go diragetšeng gore o hloke lapa go fetša go fihla ga Chauke lapa la ka le gona mare lapa le leng gona ka gare ga lapa leo ke betho ka meleko a ke kgone o dula ka gare ga lone ge ke jwa ke ya gagešo le gona go no swana le ge ke jwa ke ya nneile le gona go no swana ke ne le malapa le go nneile go le mara ke kgone o dula ka gare ga ona nke re thome ka lela Sevenstad go diragalang ka molalapeng la ga Chauke ka Sevenstad ka lapeng la ga Chauke ka Sevenstad ba go betha jwang o kwa eng go diragala eng mo go wena ge ke dutse ka mo gare ga lone ka mola bošego a ke robale ene go tshumelelwa dilo tša go nkga nako ngwe ba di tšhela mo tseleng dilo tše tša go nkga tše o kry ke thibana ke sa tsebe le gorena bothata ba bogolo ke eng wena thokolosi a e go tshwenye ka kua ga Chauke ge go le ka kua tokolosi yone e gona e tla ka serithusang sa mpša sa tshwenisang e tla ka seriti sa motho o bona go tswelela motho mongwe mo botse a re kgone ko go etetše jwale ge e tla so e go etela ntate Chauke e ba le kae ka gore thokolosi ka senape a tla ka seriti se se botse bo Chauke ba le gona o ba a tlhokofetše all right then o ile re go hlokofala wa tlogela motse ola wa kua Sevenstad wa ya go aga modimolle awa modimolle ke agele le yena santse a sa phela ge ke boa kwa modimolle ke buša ke lehula gae ke ya o mmolokela gae mo motseng wa mo Sevenstad ka fihla ka dula mo motseng wa mo Sevenstad ke re nakong dilo di tla ba kaone wa no swana go fihlela ebile ke tswa ka mola ke ya ka gae ke fihla ka gae le yona go no swana jwale mpotse mo o tlogile modimolle mma gorena o ile wa re go tloga modimolle go tlogela lapa wa ya kae ke rile ke tloga modimolle ke tlogela lapa ka ya Sevenstad
wa boela 7 star ka re ke tšhabela 7 star gona mola o tšhabileng pele ka baka la gore ntho e ntshwenyang ke tshwenya ke ntho e tee ke tlaba gore ke tshwenya ke ntho e tee ntho e ntshwenyang mo 7 star le modimollelo ya ntho ya kgona go fitlha e ntshwenye ke mmakale gore na wa e mare ke tshwenya ke ntho e one ntho e tee go tshwenyang ke eng ke go tshomelelwa dilo ntho e ba ntshomellang yona re ka no re dutso ka moka ga rena lene la sekwesele mara nna ya nkgama nna wa kry-a impherelela e ntsena ene motho e leng gore like go tshumelela dilo tse ga o kgone go ka mmona gore ke mang lapa la gona ke kgona go le bona gore ka mo ke gona mo ba ntshomelelang dilo tse alright jwale lapa lela la ga tšhau ke ge re bolela so ka 7 stata le šetse le mang le šetse le mošimanyanaka mošimanyanaka o dula ko lapeng la ka nna ke dula ko lapeng le la nthoe la gaešo alright o tlogile o ile ka modimolle o boetse 7 starta go tloga 7 starta o tswa go nyaka lapa le lefe kae gape mo o tswang go nyaka lapa gona mo ke tswang go nyaka lapa gona ke no dula fase ka dibele gona a ke sane botšhabelo ka baka la re mogala baka o robetse alright malapa a mabedi a ke sa tlo kgona go a dula o dula kae gone jwale ge re bolela so ge ke bolela ka mokgo ke dula ke šušumela ande ke fela ke tloga ke ya go dula mo ga bompopi a re kwa šušumela o dula ga mang šušumela ke dula ga lekalakala ka moga gaešo a ke botšiše moroka ka moga geno ge o dutse mama dilo tše le reng ba le tšhumela tsona ga di kwale ka moo di a kwala bjale gona le kgotleletšeng le palela ke go kgotlelela ka kwa ga lena papano e kae a ke sa tseba re bale ke ye kae ke gore ke no tlaišea mo e leng gore bale ke be ke nagane o ka moga bophelo gobaneng dilo tše di a tshwana a ke ne botšhabela a ke ne ka mo ke tšhabelang e ke tšhabela ka mogo a tshwana ke tšhabela ka mogo a tshwana ke tšhabela ka mogo a tshwana ande ke ne motho wa nthušang di tšhubiwa nako mang dilo tše nka no re nako ngwe e ke robetse e ke phapama ka phapama ke phapama ke go kgama ke selo ntho e mphereleleng kgama le ge ke thuša batho ba re ke re nna la e kwa ntho e nkgang ba re na re kwe selo ga botse wena o kwa eng na ba ba fetse ba re monna ba re ke modimo monda gore a wa modimo monda wa game motho ka dilo tša nkga alright a re ye šušumela kua ga geno go šetse mang ka lapeng la geno go šetse abuti aka ntene ge o e ya o dula le abuti o reng abuti a ne bothata alright ka ko šušumela ka ga geno straight ka lapeng boroko bona bokae ntle le dilo tše e leng gore tša go tshumelela o kwa eng se e leng gore se tloga se go tlaba go bontšha gore lapa le la mmago ga le sa le gabotse ka kua šušumela ka kua šušumela ga go ne le bothata le go robetse nako ngwe no ka kukutukutu o ka re go tsamaya batho nako ngwe o phapama o ye kwa batho ba bolela ne ba bolelela kodimo o thoma o theletša di-voice tše gabotse ba re tu a go sa bolela motho alright go tlogeng tšhušumela o ile kae o tlogeng tšhušumela ke ile ga bompopi ke kae ka nthong ka block ke block ma ga motswale ka block 3 ke te kwa bjale mo a gone ka mokgomong ke a lwala ke rile ke fihla kwa ka idibala ba mpiletše ambulance a nkiša sepetlela alright koko o ngaka ntomba ga go kae ntomba ke nna le yona a bile a ke kry le nako ya bo yaga kore go ka dira selo wa re mo ke nyaka o dira ntwa gore nto o ka setse o e dirile alright o thwasitše a kere ke thwasitše o gorogetše kae ke thwasitše ke gorogetše ka magae kae gona ka mošušumela o thwasitše o sebe wa nyalwa thwasitše senke ke nyalwa and then ba le ba bogadi ba gagwa senke ba ya go nyala ntomba ela ba itšiša ka mo senke ba nyala ba itliša alright nako wena o goroga o gorogile o gorogela kae ka re le kgolile o raga o ne ntomba ke gorogile a kere mekhukhu e beile meraro ka gorogela ka mokhukhung o mongwe ba bja dilo tša ka mowe and then seise a bo a re ka ditena gwa foromiwa ba re go tlo wa ntomba yo senke re bona le gore ebile e felela kae ke go thoma ba le go nyewa bale
a re kwane mo se ke rantšha mantšwa maroga a re kwane o gorogile tla re tša gago di kae Don. le di beile kae Di bile gona ka mo mokhukhung. ntane ge go thoma go etla mathata maso go palang gore o di berekiše gore dilo tše di go šale morago Lo tsela tsa go nkgajela o nne ka di berekisetsang yona. Ke fela ke tshuma ke hlapa mara ga se ba thomile ba tshumela dilo tsela. A gone ntho e o ka tlang wa e dira. okay a re ye ditabeng batho ba go bitša moloi Ba mpitša moloi. ke ba kae ke ba geno ke ba ka ntle ke ba kae Ke ba gaešo le ba ka ntle. taba e ya gore wena o bitšo moloi e fihlile jwang ditsebeng tša gago go be go diragetšeng mo gongwe be go ne modiro gwanotla o moteka ga ya napara gape wena ba le o tsebe rono o mothakati go berekegile bjang Mogala ba ka o tlhokofetše. Mogala ba ka se na tlhokofala. Wa tla wa boa go tlhokofala ngwana sese. Go se no tlhokofala ngwana sese ke ge ke ba gopela ke re mo bona ka ke gopela gore re tšweng. Ro nyakešiša re bone gore go diregang. Batho ba le sentse re ba tswe le nna a senke ba nyaka go tswa le nna. A gobane re bona se se jele ngwana bona ba se tseba bana ba thoma go eta ba botsa batho ba re nna ke bolaile ngwana bo bona. o a tswa mo lekhuleng ngwanong Ke a tswa nna ke mmolokile. alright taba ya go latofatswa ga boloi e no ba yeo e tee yeo ba bolelang ka ngwano fela alright ntwa ke e lemogileng koko o ne mathata ene ntwa ke e lemogileng lapa la geno le nyaka thušo le la bagadi ba gago le nyaka thušo ba re o moloi ke bana ba kae ba sesi a kere ke bana ba sese. batho ba seterata le bona ba go botša seroka phatla gore no wena gape o šoma mošomo o sa nyakegeng alright ge o tetebeletše wena koko o bona o kare mo gongwe ba ka be ba go šomiša goba o bona o kare go diragalang Nna ke lebeletše batho ba ge sentse ba tswe a ba nyako o tswa le nna bona ba tswa ba nane ba nnoši. moraka o botšiša mo gore ge o lebeletše mo bophelong gona ka mokgwa o leng ka gona wena o bona eke o ka re bala ba bošego ba ka ba ba go berekiša ka mokgwa mongwe goba go diregaeng Ba bošego ba bošego bona a ke kgolo gore ba kamperekiše ka re le kerekeng gantši ke fela ntše re ya a ke tlhakane le yona motlho mongwe yona mara nna a ke tlhakane le yona. a ke botšiše dilo tše o tšhubelwang tšona bjale ka ge o bontšha gabotse mama gore o ngaka menkgwane ya tšona a o e swantšhe so ga e le gore ke dihlare a ke tsebe mo moroka le kgone o tseba ka menkgo gore man se o kare ke motladimetšane man o tšhubelwang gone jale bene ba ntshomela ntho engwe tla re ke marapo a go nkga so marapo a kare ba tšhetše malana ba bodiša ba boa ba tšhela le sehlare se se tala e se nkga wa kwa gore mo go ne le sehlare se sengwe se nkga se se tala le marapo ale a go nkgale ene marapo a kgama o tsoša borokong a go kgama lerapo o ka re a šitšwe so ntane lerapo le ge le tshumiwa marapo ao o a tsoga bošego boo a ke re bele one kongwe gore ke robetse o ne kwa go gotlhola ga botlhoko o tlo thoma o tukušiša botse o dula botse o thoma o kwa monkgole lane ke bošiša ba ke ne leng bona ka re mara le a kwa re ka montle ka mo go nkgaeng ba re nna re kwe selo bele yone e ke leng polešang pelo kudu rai ntho e ka kwa ke nna mare batho ba se ka ba e kwa na go diregang gona moo alright go ke a ipotšiša koko ge o tšea ditaola tša gago di tšholla badimo ge ba bolela le wena godimo ga ditaola tšela ba reng ka seemo se sa gago ka seemo tsaka badimo ba go ne dilo tše dintšhi tše ba di nyakang
ba nyakang sa mathomo ba nyaka ndumba ba boe ba nyake ntweng ba boe ba nyake bodulo ba ka mo go dulang mo teng a ba bogwetse ka baka la gore le ge ke tsamaya ke gone o laela ka baka la gore o se o kwa bohloko ga gone gore o ka laela no tšea bekana wa phuthela diaparo tse pedi napile wa e beya mo wa tsamaya ba šale ba nnyaka ba sa tse gore ba nnyakela kae ga botse wena koko gong jwa le ge modimo wa ka go gopola ge o lebeletše motse wa nnete o santseng re go phuthele gona ko mofe kone o le wa mo 7 starta o le mo block 6 and then wa ile ya ga ndomba gape le nyako wa ga ndomba gape gae ga geno ndumba ke tlo e kgona ke tlo e yaga ka magaiso ka re ba bogadi ba ka a ba ntlhabiša then why o sa hlabe wa ga ndomba ga gago yone eo ke yone ke nyakong gore ke tle ke dule fase ke boledišane le bona ka baka la gore mogala ba ka a se gala tlhokofetse alright koko re nyaka go go thuša re nyaka go go direla ditaelo fela o ka se tšhabane le lapa la gago mogala ba gago o robetse robetse le ga a ka tsoga a ka setle a re sepele re ye go hlaba santše lena le leng gona le mohlabiše dira di gona mo lefaseng ga o bona modimo a kgonne go dira dinoga gomme modimo a kgona go bopa batho gomme modimo a kgona go bopa ditau gomme modimo a kgona go bopa diphoofolo tša go fapana tše dikotsi gomme tše ka mokana ga tšona re hlakana mo lefaseng nto bohlokwa ke gore o swanetše o tsebe gore o phela bua le lesera sa gago nkuša gabotse koko sa mathomo o šeile ngwana ka gare ga lapa lela o kwang ba tshumelela dilo sa bobedi o maseselle o tlhatla le dinaga a ke ne bodulo ga o ne bodulo seo se ra gore o a tlaišega seo se ra gore ga o robale seo se ra gore koko wena ka bo wena o ne bothata ya o ne bothata re santse re go nyakele gore dilo tša gago di loke di santse di bereke jwang nkwešiša ka gore o ka se sokole sekoko o le ngaka o ka se palele ko go dula ka gare ga lapa la gago raka ke batho moloi o ka se motšhabele ke se ke go botšang ke re modimo o re ile dinoga gore re dule le tšona a kere fela re tsebe gore ge noga e tsena ka gare ga lapa re santse re direng re e bolae re tloše gausu le rena so wena ge o tšhabela lapa lela o le tšhabela go fitlha neng gona lapa lela la modimo le le feleletše kae malapa modimo le a gona ke a mabedi a senke la boloka bana ko kae ko modimo le be ke ba bolokela mo 7 start be ba bola keng bana ba gago bona be ke no ima ngwana a tlhokofala ka rola mpa ngwana a tlhokofala ke se tsebe le go diregang bana ba ka ba feletše mo fase alright wena le ba ga tšhauke le ya kwana rena le ba ga tšhauke re ya kwana sa le ba e tla neng ka kua ga bona ka kua ga borena ba tlile malobanyana mo go tlile mokgekolo mmatswalago mmatswalaka le ya kwana le mmatswale re ya kwana mara a e sa le kwano e le mathomong ele re ben re tseba re phela le ka yona alright mogalabi wa gago ke ngwana wa mafelelo mo masoganeng go mmatswalago kwa mathomo mo masoganeng go ne lasbon go ne lasbon ke eng se se palelišitšeng mogala ba gago rate nyakele motse wa gage mogala ba ka o ne le motse o ke ona re bolelang ka ona ke ona o re bolelang ka ona mo block 6 then o ne le motse ko nneile o ne le o mongwe gape ko nneile so ba le metse meng e koko e go dula mang ka gare ga yona a ke re be ke re ka mo ge go le sele ke tšhabela ka mo go le boima ke tšhabela ka mo jalo koko o tlo kgona go tsamaya o tlaetla o tšhaba le ditaola ebile a ke tsebe gore na ke santse gore bophelo ba ka bo bebang ga bo bonala o tla išegile kudu nako telele mo e leng gore ke fela ke nyako e kamoga bophelo
ke re ge ke ikamogele bophelo ke tla khutša mo lefaseng ga ke na le yona ande a ke dule poleke teng wa tsa ke potsišo ya ka mo le ka mo ke re ke nyaka thuso mara ke hwetše potsišo ke gore na ge wena o tekamoga bophelo ka re mo lefaseng ga gone khutso na kua o yang gona khutso wa go e kry-a na mohlomong ke tla e kry-a ka baka la reng ke re tša ka gore yang gona a re ditsebe jale go ka re o fetse o tekamoga bophelo wa kry-a e le gore kua o ileng gona Ya bowa. go thatafa go feta ka mokgwa wena o leng ka gona mo lefaseng o tlo dira ke tla no e tshola ke le gona ko wa e tshola wa dirang koko ke tla no dula gona ko ya ka sokola gape o nyaka go ja ke diboko o ra re wena go njalo koko mathata ga a palela wena gore o a lokiše bana ba gago ba ya go ba kae ka gare ga mathata a ba leng ka gare ga ona go hlakantšha le gore wena mma go bona o tepolaile a kgetho a ke e bone obane ke a sokola ke ya ka mo a ke kry thuso ke ya ka mo a ke kry thuso mara koko ke ya ka bona mo a ke kry thuso le dipodi tša ka ba di utswitše ka moka koko bona wena gone jalo o kwa bohloko o mma go bana o palela ke go swara bohloko na ge o fetša go tepolaya bana ba gago ba ya go ba kae ka gare ga seemo sa gore mma go bona o tepolaile polase mathata wena o neng le ona ka lebaka la gore mathata o neng le ona le bona ba nao ba tla ithuta bohlale ba tla išea ba tsena tseleng alright ka baka la gore ga ile nna gone jale ge re ka re re le mo ge re e tswa mola wa kwa lentso la gore ngwana ga go tepolaile o ka kgona go thuta bohlale koko a bohlale bona ka se kgone go ithuta ke tlo no lela ka mmologa wa fela go ne nto ke tla e dira go tepolaya koko ga se solution ebile ga se tharololwa mathata gone jale ge bana ba le ba fetša ge wena o fetša o tepolaya ba swanetse ba direng ka taola tšela tša gago o mongwe o tla di berekiša a di berekiša bjang koko se a swara ko wena bona taola tšela go mbale dipalela ko go berekiša ko wena monga tsona bana ba gago bona bo di berekiša bjang sa o mmakatša gore nto e ntšhetše morago ke kgale ntšhetše morago mara a ke kgone go e hwetša rena nto ke eng e tswa kae ya kae nto we re swantse re e nyake re tsebe gore ke eng e tswa kae ka lebaka la gore ge wena o fetše o tepolaya e ya go tloga mo go wena e ya go dula godimo ga ngwana gago ya go dula godimo ga ngwana ee e tlo ya kae ka gore wena go tepolaya yona a ihwe gape wena go fetše o tepolaya yona a ihwe nne yona sa tswela pele ee yo tswela pele ya baneng ba gago a ke re a o a bolaya yona o bolaile wena koko mo lefaseng a gone motho a ileng a bolela lentso la gore o tlo lwanto ya go fela wa phela ga botse ge bagologolo ba re gola o tlo di bona be ba rela tsona tše mara gone o phela o elwa a gone le nto e ke e dirang a ke bone tswelopele tšhelete none o fela a ke dire selo ka tšhelete e ke re ke pota ka mo go no tshwane ke pota ka mo go no tshwane ke pota ka mo go no tshwana ebile a ke sa tseba gore ke direng le gone jale tše ka moka tše e ke šalela ebile ke ya le sepetlele ke no le tlogela ka re ai a ke tlogele ke bone gore na go tlo diragang alright ge o lebeletše mmele wa gago koko o bona o ka re no ba mmele go bajwa goba o bona o ka re ba go loile mmele wa ka mmele wa ka ona a se mmele o nna ko o tsebang o bona o ka re ba go loile ee ke ne le mmele nna and then mmereko wa ngaka ge motho ba mo loile mmereko wa ngaka ko go riang mmereko wa ngaka ko tešhireletša nkere wa hlapa wa dira ntho wa hlapa wa tloša ye ba go berekileng ka yona wa e romela wa e bušetša morago a o no berekela go no hlapa o tlo hlapa ba go romela gape o tlo hlapa ba go romela gape hlapa o tloše nto o neng le yona o e bušetše morago nako ngwe o tlo tepolaela nto e leng gore koko ka le leng la matšatši go nke bo kgopele ditsela tša gore nka fola kae nto o be ba ka go hlapiša ka matšatši a mabedi a mararo ya tloga mo go wena ya boela go mongwe e ke kgale ke sokola ke kgale ke sokola ka mokgwa o sokolang ka gona koko ba lekalekala ba kae ba ka lekalekala ka moka ba phatlaletše ka mo lapeng o founela gore mo gae go ne le bothata ba reetla mo gae go ne le bothata re etla mo gae a re kgonne go tlhakana gore re ka kgona
go bontšhana Mm. aowa Okay. Lapa la makgekolo la mmatswala gago la ga bo mogala bo wa gago go le lebeletše o bona go loka eng a go lokisele dimaka tšeo di bonang ka mola o bona eng dimaka tse ke di bonang ka mola lapa le šetše le mmane ke ena a dulang le lona mokgekolo o boetše kwa kgobokwane o dula kgobokwane kgobokwane o dula ga mabuale o dula ga mogadibo kore setšeile bare ke 2D seedi 2D o ka kgona go boledišana le bo mogadi boago o boledišane le bageno nke ka kua lapeng la koko la mmatswala gago nke re ye go bina o ka kgona go boledišana le bona nka boledišana le bona ka gore o ngwetši wa sokola a nna ke a sokola and ge e le gore ga ba dumele go bina ka ku a re ye lapeng la gago leo le tšhabileng 7 starter Seven starter goba di- lapa la gešo 7 starter di a boa a go bapalwe 7 starter yo go bohloko ka mo lapeng lela la gago 7 starter o bona eng go diphoofolo tša go makatša go diphoofolo tša go makatša ke ile ka bona noga tšatši le lengwe e le mofasa mohlare e hlobola letlalo and o kare e kwa bohloko nna ebile be ke re ke letlalo ntwele bele ke thoma ke iša monwana kere ke nyako go kgotla letlalo le kere ka kwa ke betha ka letswala ka buša letso lela ka topakotana mafase ke kgotla ntwele ya tsamaya ka letlalo le le ngwana a tswa ka mo ntlong a e bola kare e khupeditše mo matlhong a se a bona e no tsamaya a e tsebe le ro ye kae a e bolae le maribiši le ona a lla go bone le ntlo e tsamaya mo dimantlo le ge e tla ntlo e dula mo dimantlo wa e kwa re ntloši e dutse mo godimo ga ntlo ne go ragara bošego ka moka mo godimo ga ntlo le ge ka masa e tsamaya ntlo wa e kwa gore ntlo le ya sepele ke tla go thuša se se gone mo o nyakang go tlaleletša gona e fa sesi ka mo nna ke nna Francina Malapane mme o sale ke dula le yena ke gotse anda yena ntša phela le mma ka sebaka sentse ba tswalana e le motswala papake so mara sale a thomo ba jwa ka mokgwa tšhabela le kwa gae re kwa le di-differente nako ngwe re dutse ka boma 9-8 o ko leswikanyana le wela mo godimo ga ntlo le re o ka re lawa ka mo ka moreng e ba robalang ka mo go yona e ke ba fileng yona o ke se gore keng go a thanya di-old drop di a thanya o ka re ke na ke tsebe gore e le lora gore le lebelela o ka re ke tšhwene ke tsebe o mmana o koko o sepela le dilo ene batho ba ba mo latelela mo go le mo go mo a yang that's why ke le ge ba ka tejela phelolelo tšeo di tlo no šala le rena ka gore di a šala tsona ge bona ba tsamaya ke nnete di tlo šala le lena ene koko o swanetše go tseba gore any challenge e tlang mo bophelong ba gago o swanetše o lwe le yona ene o lwe le yona o lwe le go fenya wa bona mo go neng ntwa ge o ka selo wa fenya go ra re o tlo lwa wa fenyiwa yeah, understand So- and since ke dula le yena gona ka mokgwa batho ba bantši le nna ba mphetogela ba re ke dula le moloi why ke sa mokobe why eng so le nna gona ka mola gae ke feel protected sometimes ga le gona ka gore ke na batswadi ba ka sale ba tlhokofala gale family ya ka batho ba bantši ba tlhokofetša go sana motho ga botseng ka re ke tethegile ka bona go nbale last ngwana ka o tlhabile ke chipi ne re le sepetlele ke bona ba kgonang go nthega mara le nna ke bona o ka re ka kwa gae go bapalela dilo gore ke tsona tše di ba šetse morago gore ke tša ka gagešo nna ke tseye go diragalang ka ga geno sese yo ka gagešo ga botse o ka re ke lerope nna ke lebeletše a ke bone gore e sa le motse awa
ke lerope a gona progress nna la buta ka ra lwa re kwane family yona ebile ke nyako go bolela sa le batswadi ba ka ba tlhokofala bana ba ka ba go bala ba lokele ke selo nna le bana ba ka ba ba ifo dilo tse o di bonang mama o di bone ka morago ga gore mohlomongwe koko a tla a dule le lena goba mohlomongwe dilo tse ke gale di le gona di bonala go diregang dilo tse ke gale di le gona ke nagana gore le nako batswadi ba ka ba sa phela ntse e direga mara ka gore ne ke sa le monyane tsona dinoga diphepeng especially ka montlong a zanka kra phepeng ka ntle always re kra ka montlong e kgolo ene noga e kgono tsena ka ntlong ka dikamoreng last pula e rile ina go atla ntho ka reng crocodile mare e nyane ba re dula ka mofase ga maswika le kukumedi yona eo e green and what gore e tswelela ka ene e nyako namela e tsena ka lefastere la ka morago go na le dilo tse dintšhi tse di tlang mo lagae tse di strange ke diputse gore ka gore a sethabeng di tswelela kae mola mama a fitlhang ka gae dimaka tšeo di bonang go bontšha gore ke nnete mama a ka ba sepela le meleko o bona eng wena ke tsona dikgogomedi tšewe ditšhweni tšeo goba o bona eng ntho e strange ke lerebiši too much then le sleepless a re robale a ke tse gore ke dilo tse di tsamayang godimo ga ntlo gore ke ntho e leng ka montlong digateledi a go monate and then mahua a ileng a tla ga geno ke ebile mahua mohutama nompalla mabedi a mafogo goba a e leng gore a tloga le makaditše kudu la mathomo ke la ngwana wa cousin aka ba re o tepolaile a ke tsebe re jwang ka gore ke ngwana nana le bo ma 14-15 years a ke tsebe gona mo then la bedi a tla ba cousin aka ngwana ragadi ba re o ne o tlhatša ba tlhokofala then wa boraro ragadi le ena o ne o tlhakatlhakana gona ka mogo le ena a tlhatša tlhokofala then maaka le ena ke no ba ke sa tsebe gore go diragetseng ka ena ke yona ntho e le yona e ke putšang gore ga botse maaka o bolaile ke mara ba re sepetlele ba re na bleeder too much ba re ba mo dira operation na pele a tlhokofa e ga nne operation ntho eo mara nako a sa phele ntse re motsamaiša ba re ntho eo ne e shift and ba bolela gore ba ka mo operate e tlo emelela e tlo tla wena le wo mama le tswalana jwa mao ke motswala papa ka yena le mma go papa go papa le mma bona ke bana ba motho ba nyantse le tswelele le tee and then go tlile jwang gore ga alla gare ga batho ka moka no kgetha gore nke ke dule le wena sa le batswadi ba ka ba sa phela ga botseng ka nore ba goletse gona ka mola gae ka ne ba nore motswala ba phetse le mma ka nthe letšatši la mafelelo mma ka tlo tlhokofala na pile le nna bana ba ka ne ke sa le monyane ke sa tsena sekolo mma ka re ke mofe bana ba ka ngodišetse bona gona ka mokgwa na pile ra bonda ka mokgwa a ba tlwaela maybe gore ka mola gae ba feel safe mma ka ke ena na mofa thekgo ga sena eng ba thušana gona ka mokgwa until today a fila gore le nna nka mofa thušo ela mma ka na mofa yona a ke tsene alright le rata ge nka le thuša kang mpotšentše le dihlokantše le be le re ge le kgopela modimo le phasa le dira eng gora le thuše ka tšona ke le thuše modimo a ka se theoge le godimong a tla mo a tla le thuša modimo re beile mo gore ba ballang re ba thuše modimo re tlišitše mo gore bana ba gage ba ba hlakang re ba fe thušo gore re be mo a re tsebe se se re gahlantšitšeng ke medimo a bolena ge le lla ba bone gore le swanetše le arabiwe jwale le rata ge nka le thuša kang ka gore ke ga phane ke ga tšhauke nna ke rata ge le ka re bontšha lesedi ke gore lo tše di re aparetseng re di bušetše back to batho bao ka gore ba re hlakišitše sebaka gonjwale ga gona ntho e re lokelang ke bereka zanka ka bereka
gore motho mongwe le mongwe wa ntirang bobe bo boele back mo go yena le nna ke kgone go phela normal le go tshwana le batho ba bangwe ke godiše bana ba ka ka lerato le ka lethabo okay ke kgone go ba safe. alright koko e tšiše ka mo go koko o rata ge nka go thuša ka eng o nyaka ke dire eng ka gare ga lapa la gago? nna ka gare ga lapa la ka ke nyaka bodulo bo gona lapa le gona ge nka kgona go dula ka mogare ga lapa la ka le nna go tshwana le batho ba bangwe ke tlatapotsa gore ke phedile mo lefaseng a ke ne bodulo a ke ne mo ke dulang gona ke ya ka mo le kamo ene pelo ya ka le nna e botlhoko nya o dula pleketeng le dula 7 starter le ba babedi ee mo o dulang se ke 7 starter ee ke 7 star mreku o tswa 7 starter block 1 ore Block 3 la mama le lapa le kae le block 6 le block 6 alright di a bua ga botse kuku block 6 ne yo le bua kudu ba e tšhaba le batho mola le bua kudu mola nke ye ka mola go moreku pele ke tlo bitša ba le ba mafelelo moreku wena blokwela o dulang go yona e jwang she blokwela o dulang go yona ko 7 starter e jwang yo ke nka re le yona e gefare because sale ke gola go na ntwe botseng sale ka e bona 7 start le ge o ka re wa theetša gabotse batho ba lla same thing re lla ka ntwe teng mara re tsebe gore di tswa kae di tla le mang o bothata bo ke ba malapa a lebaneng enge bothata bo le leng ka gare ga bona ke ba malapa a lebaneng mathata re lebanang le lona ke tsone dilo tse di leng ka mo jarateng tša borena and then taba e ya tšhweni e ketima mo lapeng la bolena fela goba go ne le malapa mangwe ba ke ba e bolele gore e gona tšhweni nna ke nyako go bolela ka family ya ka too much go na le ba bangwe ba ga rangwane le ba ga ntho ke family ya ka ke bona re le phua ntho e ka mo family too much this thing e tshwenya family ya borena kore ke tsebe gore ke mang a tseneletseng family ya borena especially rena ba ga malapane le kalakala tsweleng so a re kry solution go tlhakatlhakane lelapa le malapa a borena go na motho a le tsošang kore ga botse ke lebelela malapa le ka moka family tša borena le bona ba o ka re ke marupi a se go botse o ka re ga go na change malapa a borena a šokiša ene ke nagana gore re tshwenya ke ntho e tee a re tsebe gore re tshwere keng at least ntho e le ka kgona gore thuša ka yona ya tswa la re hlomola motlwa re tlo bona progress le bana ba rena ba tla gola ba bereka ba ba le something okay re tlo dula fase re tla re mohlang re dira koša re akaretša le kgoro ya geno le tla bolela le bagalabe ba kgoro ya bolena ba ga lekalakala ba ga malapane le ba ga ntsweleng re ye go kwa gore bothata ke eng why le ne le bohlaki bo bontši why le ne le malwetši a mantši why kgoro e sa be le dimpho and then re ye go nyako tseba re go senyegile kae go ne mo go senyegileng gona go bohlokwa go tseba mo go bine go ne mphošo gore re kgone go ilokiša re kgone go ba le tšwelopele go ne badimo ba bang mo kgorong ba ba itaile ka morobala kore ba robaletše ruri le ge ba re bahu ba tsogana ka phala yalla phalafala yalla bahu ba wa ba tsoge bona ba no roballa ruri le ge dilo di senyega kore ga o arabe ke motho re tshwanetse re tsebe gore medimo wa bolena ba reng ka se se diragalang a kere wa kwa bebele e re batho ba ga ba robala ba emetše mohlana ka phala e lela porompeta e lela bahu ba tsoga mara ba bang bahu ba palela ko go tsoga sa le ba swere ke boroko ka se tsebe gore ba bang ba itailwe ka digateledi ba robaletše ruri gore go berekega buang ka gore morota o ka se no hlaka go etša ka mokgwa bosesi ba hlakang badimo ba palela ko go intervena mo e leng gore ba bona gore bjale mo go boima go nyakega reng ge bana ba sepela dingaka ba sepela dikereke ba sa kry-e thušo ke badimo ba santseng ba tsene ka lebaka la gore morota modimo
mangelo ya ga borena o tlo roma batho ba khuba ga borena a go no re go ka tswella moshe a go no re go ka tswella Aroni a go no re go ka tswella Gabariele a go no re go ka tla go tswella Mikhaeli mangeloi a bo Mikhaeli le bo Aroni ba tlo thusha ba ga bo bona ka ge le bona ba robetše ba theilwe ka bo Aroni le bo Mikhaeli ge ile re ka mo ga borena re theile ka bo Thomas ka bo ma a ba tsoge e re ga bakhulu ba tsoga ba ya ko go iwang gona le bona ba re ge ba ya go kgopela dimpho ba borena le bona nke ba ishe memorandum gore ba nna re kgopela gore nke le rena re loja rena di lokeng nkane ba borena morota bona ba palla go ya go botša modimo gore e re go tšhelela ba bang mahlatse le ba ba kamo le rena gore tšhelele e re go fokotša palo ya mahu ka mo le rena gore fokoletše jwale bakhu ba bangwe ba robaletše ruri morota ene bakhu ba bangwe o tlo re ba robetšegane ba šomišwa ka gore mmereko wa gore go be le badimo ke gore go be le ditoro gore ge ile re go tla ntwe mpe ba re botse ka pono gomme re kgone go e attenda eme mara tša gore re no wela ke dilo badimo ba le gona gape ke bothata modimo a ka se theoge ke le godimo ngatla te karabela ka boyena o ne mathata a mantši ke mo ke reng re ne le barumiwa mara baetapele ba borena ga ba bereke ge re bolela ka baetapele re bolela ka badimo ba e leng gore morota ge ba bona gore go tsena kotsi ka gare ga lapa ba kitima ba ya go monga bona ba ya go kgopela taelo ba e theoša ba e tliša ka gae bana ba kry-a taelo bana ba fola ke badimo ba le bao a re nyake modimo wa go no tlogela bana ba sokola so no ba ba ithobaletšeng mmereko wa bona ke go ya go ba mangeloi a go tla go šireletša bana go nyakela bana dimpho go nyakela bana kokeletšo ya matšatši a bophelo go nyaka gore ka gare ga malapa a borena manyalo a ate go nyaka gore di-business di ate go nyaka gore dipalabalo di fokotšege jwale batho ba swanetše ba hlokomele bakhu ba ga bo bona bangwe ba robaletše ruri ba ba iteile ka robala kore morota ga o kwe ke motho o no lla o nnoši wa boa o nnoši wa ria bjala wa no swana o nkwešiša wa ya go phasa wa no swana wa tlema tuku wa kerekeng wa no swana ka gore go rapela a kere ba re khunama o bolela le bageno ba tšea dillo ba di iša go monga bona a ba fa taelo ba itšea ba itšiša go rena jwale ba pallang go tšea taelo ba iše kua ke ntwela o bona motho a kgona go bereka morota a reke masuka a 544 ga a fetše go reka masuka a felele ke mmereko ke lebaka la goreng batho bao ba rekelang ba robaletše ruri a ba kgone go bona nto botse o ba dielang yona ka morago ga go reka masuka ao mola santsong ba go okeletše le go feta nto nngwe le nngwe ya ga go iphutlame e fele go fele ka yona jwale mo go nyakega koša re ye go lebelela gore na malapa gore go tle go beso go diragetšeng go na le case ene case ye e leng gona morota re santse re tsebe gore case ye e mo kae case ge re ka gopola ga botse ba e zwala ge ke re ba e zwala ba ka e zwala ka go beya taelo ba ka e zwala ka go le zwalla mohlare o ba go kgonang go bolediša ka mokgwa bona ba nyakang so ntle le gore re ye go ntšha that case a go ne gore lena le ka tlalelo tša lena di a loka la ba le solution ka lebaka la gore le phetha ditaelo gomme ge le fetša le boela fase le hlapa ka leraga tane le re mola le hlapile ka leraga le re batho re boneng gomme batho ba sa no le bona le setlefetše o nkwešiša so mo go nyakega koša and then dilo di tlo loka di tlo ba right and then re tlo tseba gore go senyegile ge go itla kae modimo yena a se yena se ke la mo blame modimo a se yena santse re nyake pele ba huba ba re betšeng wa e ba sa re lwele batho badimo ba borena wa e ba sa re emele bona wa e ba sa itoele ba ikwešiša so santse ba tsoge ba eku ba iše memorandum gore bona bana ba tsošitše toito ikua balwa ole ba ga borena ba go no robalela ruri a wa se bona gape morota ge ke re ke ya go phasa ko kgopela mahlatse badimo ba tšea dillo tša ka ba di iša and then ba bua ka dikarabo
jwale ba bona ba go no roballa ruri a re ka se kgonane le bona a gona molato le tlo nkemela ka mola ke tlo le bona ge lenane go le fela kana ntse ntšhetše ba le ba bangwe lake wa bona moruta mo lefaseng gore re wele ke malwetse re wele ke dilo tše dimpe ke lebaka la gore dira tša rena go ne mo di kry-ang thoba ya go tsena ene ge sera se kry-ile space mo se ka tsenang gona moruta gore re thibe space sela e ba bothata bangwe go ka gopola moruta ga ba šetše ba tsena ga botse mo maphelong a rena ba make sure gore mo ba tseneng gona ba šira gore o se ka bona gore ba tsene kae e le gore ba ba robetse moroka re kgono ba tsošana ba kgono tsošo go na le ditaelo tša go kgona go tsoša bakhu ba geno gore go bolela le bona ba ko ba kgone go tšea ditaba ba di iše mo go swanetšeng onkwešiša badimo moruta ba ka mogomong ga o ne gore tate mogolo ke kgopela mahlatsa tšea decision a nnoša ba go fa mahlatse ke ile ka bolela ntongwe ka re mohu a file go letšwa ga a swanela go phaswa a kgopela tše di botse ge se be ra mo robadiša a robala ga botse ka khutšo ka lebaka la rona ko nngwe batho ba ga bo rena re phasa badimo mola ba sa ile ntweng mohu o robetše salafi wa dithipa o di swere ka matsogong a gage o ile go lwa le batho o ile go lwa a re mola ile go lwa wena wa bua wa go yena gore ke kgopela lenyalo a re eng a tlogele ntwa kua a tla go fe lenyalo a fetša a tloge mo a boele ntweng gape motho ola ga a bua kua o tla ka bogale letšwa re le beela nako go batho ka moka ba ba beileng matšwa ba swanetše ba consulte dingaka tše ba beileng matšwa mo go bona and then ba ye go ba botšiša re matšwa le re ileng ra bereka a tla kae and then ge letšwa le berekile le feditše re robadiša mohu a gabo rena a tla tsoga ga botse a tsoga a etla ka tše di botse go rena jwale the main problem ke gore re ya go bolela le badimo ba bo rena then re bolela le bona ba bangwe ba ile dintweng ka gore ka letšatši la lehu go ba le ditlhakatlhakana mokete o bolaile ke mang mokete o bolaile ke mang re tšea matšwa re alwa and then ka morago ga 6 to 7 months or maybe a year re a boa re re kgopela mahlatse re kgopela manyalo mohu ola a gona o ile golo then a ka se go arabe so that's why o ekwa ka malabebeleng Paul Mapostolo a re ga ke nyake le hloka tsebo ka batho ba ba robetšeng gobane batho ba ga ba robala onkwešiša ba emetše tsogo ge ba tlo tsoga gomme moruta ba ya kae ba ya go bolela le wa godimodimo gore ge re kgopela tše di botse ba tle bakwe so ke tabeng ya gore ge mohu a robadišitšwe ka taelo e rileng o tlo tseba gore wo nka ya go yena ka kgopela mahlatse go bohlokwa le batho ba e leng gore moruta ba ya go consulta e ka ba dingakeng e ka ba dikerekeng pele ba ya go riabua le ba ya go phasa ba swanetše ba nyake go tseba gore na motho o la re yang go mo phasa a na o re emetše a na o lokile gore re ka ya go phasa motho na goba ga sebe a ba nako a maleba ya go ka bolela le motho na mara ke a tšhoga morago ka gore go na le batho ba ile gore sala ba fiwa marumo gore ba e balwe a se nka ba robatše re ka no ba re bolela ka mengwe ge lesome a ke tse gore tabe ya kgonega ke ntšhi e gona bangwe ba beng ba matšwa ba robetše a go pale gore ba consulte dingaka tše di sa leng gona and then re nyake tsela ya gore re ka robatša mohu sa mathomo a ka selo waya a go ne ntwa ya waya ya go ne gore motho o ne olwa waya ba bantsha le ba ba fa ona marumao ka di 1956 lena le bola ko go kgobokana kua tate mogolo wa lena walla ta letšwa le ba re tate mogolo wa lena walla ba bang ba tswa go tšea mabu a gage ba išitše ka gare ga lapa ga fitla ka gare ga lapa a suela lapa ka moka moroka ba le berna šiba le kae ba gešo re gona le ka batamela mo la hlaboša lentšu lela le fela le roga bopitrosi ka lona le tlo ba le re thagile kudu ba le kae re gona a re boleleng nna leina la ka ke nna Karabo ga ge Karabo wa Sewane ke tswa ka Madibong o tswa ka Madibong Karabo e tla le ditaba go riagalang ka Madibong a re na le bothata ka lapeng a re robale go la maribiši di katse bošego di a ketima kwa jarateng le dimpša tše re sa tsebong gore re tšwa kae le dinoga ra di bolaya kwa jarateng ke moka
bolela kgetšedi ya ke dumedisa batheletše ka moka le ka mogašong leina la ka ke nna Ratise Bone ke tswa ka Madibong re na le bothata Yeah. ka lapeng mma gore na o nyakile stene and then ge a santse re a tsene ka mo steneng a tlhabega ka gore a senke a thea lapa re dutse ka mogare ga lapa rena re dutse mara a senke lapa le a senke le theiwa re filo titulela ka mogare maribiši a ketima ka godimo ga masenke o kgono le kwa ge le dula ka mo godimo ga masenke ke be ke tope seeta ke tie ke re kotse le tlo tšhabawa ke bolaya dinoga ke bolaile noga tše 4 ene noga tše ke di bolaya le monyanana ke a se gona ka mogare ga lapa di bona ke nna ke magotlo ke dikatse go sepela nna be ke nana gore ke kgomo ka montle e sepela ka nto ba itlemang mo tloko mo molaleng ka tla ka kwa sogana le lengwe mo gausi le gae le re a se kgomo ntweo ka gore e sepela bošego fela a re ke tšhwene a go loke selo ka gare ga lapa mo ditlogolong a gona setlogolo se se nyetšeng go nyetse setlogolo se se tee a gona setlogolo se se berekang a re bereke ka moka a go loke selo ene a senke re hlapišiwa mola mma gore na hlokofala mama go thuthile motse a o iša kae gona ka mo Madibong ka gore o agile mo gausi le mmagwe a ga o agile mo gausi le mmagwe a sa phela a gela gore o tlo kgona mo hlokomela ka bogausi ketse mama go motse wa o thuthang kwa mmago le papago goba kwa gage kwa gagwe mmago ga a nyala alright motse wa o thuthang o ba agile kae mathomong a senke a aga a se a nyala lapa la le thuthang o le thutha le le kae ka mogagabo o thuthile lapa la batswadi ba gage gabotse wa tswa morago go rigang o nyakile stene sa gagwe ga a swantse a tsene ka mo jarateng ya gagwe a tle a dule o a tlhabega wa sepela ke mosadi šo o topona gore yena o ne e bana bale nka se dule le dikgaitsedi nka se dule le bana bešo ke na le bana a ke nyake le bana ba baka ka ga bona ke rage le gore ko kwa gabotse kgaitsedi ya e khosa ke lebaka la gore morota batho ba nyaka ditene ba ema ba aga ba re mola ba agile e boe ba re mola ba le gare ba aga ba bone mathata ba boe ba be gona ba reng ba ya go consulta ba nyaka gore motsola o berekiwe o file ba loi chance ya gore ba ye go berekana le lapa lela o file dira chance ya gore ba tethiele motsola wa gago ba be ba tšee dilo tša bona ba tle ba di bee ka molagae ga o fetša go kry-a stene o fetša o sekampella nyaka motho wa go thuša a tle a se bereke pele o ka thoma wa aga ntwa go swana le eo morota ke e rileng gore banna ba bantšhi ba age motse ge ba swanetše ba tsene ka gare ga ona o fedile ba tle ba tsene ka lepokisi ba etswa go swana le basadi ba tsena ka lepokisi ba etswa motse wa šireletswa o sa thoma gore o mobe ga a nagana tše dimpe mola go pale ande ntwa go swana le eo bokotsi ba go gana go šireletša stene sa le se seswa babereki ba ba berekang ka mogare ga lapa la gago ba bea kotsing kudu baagi ge o ka lebelela baagi ba bantši ba kgatla ke maboto ba wa godimo ga dintlo ba ruruga matsogo ge ba aga ka gae lebaka ke gore ba tla go swara disanta tše batho ba letšeng ba di bereka then ge ba fetša go di swara ba gobala nto e dirang gore baagi ba bantši ba sware tšhelete ba palele ke go bona gore ba dirang ka yona ke lebaka la go swana le lona leo ka lebaka la gore baagi ba bantši go ka gopola morota ba ba patela ka letsogo so stene se sa mama se jile monga sona gobane ka kula pella ga bo mama go bontšha ga botse gore go be go berekile gore go seke gwabe gwa ba le ngwana wa tswang ka gare ga lapa mmago bana ba o lekile go lwantwa ka lebaka la gore o paletše ko go tswa ka lenyalo a leka go nyaka go tswa ka gore ke die dilo tše di botse ke age le bana baka fela batho ba se rate ba mmeela molaba a o gata o mmolaile stene se ya berekwa pele re ya go tsena ka go sona ya bobedi lapa la bolena le ne diphoofolo lapa la bolena ga le ne boroko lapa la ga bolena le ne le digateledi
ke mahu a makae a tlileng ka gare ga lapa la ga bolena mahu batho ba fedile ka kuo o kono mpalela bona ka mo ga magolo ake o be a na le masogana mararo le garebetse tharo ba tlhokofetse ka moka re šetse ka malome a rena malome o hwile le jwang malome a rena o nna a ke kwešiše ka gore o be a sa dule mo gae o file o tla hlakahlakane nna a ke kweše gore o hlokofetse jang mpotse mahu a o gopolang a wa tsebang a o kwešišang gore batho ba gona ba hlokofetse jwang malome wa bobedi o hlokofetse be ile motho wa gona jwala o file robala a tsoga a hlokofetse aga mmangwane o badwitše yena be re mmona gore wa bajwa a hlokofala mokgekolo o hlokofetse o file o hlatša a hlakahlakana a fetse o hlatša le yena a hlokofala mokgalajwa lapa leo ga ke sa gopola gabotse mmangwane o le reng be le mmona gore o a bajwa o be a bajwa keng be re no mmona a bajwa ya sepetlele be re sa kwešiše be re le bana be re sena taba le gore be re kgone go bona gore motho wa bajwa mare be re sena shedi ya gore re ka botšiša ka gore be re sa le bana okay mma gore ena yena o bolaile ke tsebe o babile ke tsebe fetša matšatši a mararo la bofo a hlokofala ka tsebe a ke kwe mmo lena le lokela ke eng a gona se se lokang a go loke selo relationship ya di loke mebereko a e loke bomalefo ba tshwenya a batle ga botse bomalefo ba thoma ba itla ga botse ba sa tle a ke re le go kanela kwa tseleng dilo di sepela ga botse once ba gata ka mogae ka mo go senyegile kane ke na le ngwane o tee gore go senyege tšatši le leng ke fegeletša yena motho ke go kanang le yena la mafelelo a ke tlo bona gore go a senyega re tsame re sepela le rebišiše le re etile pele ke ne le bothata jona jwa gore ke sepela le rebiše ke sepela le yena monyananake le rebišile a sepela le ema mo pele a re sepela re le gausi le go fihla mo leleng le a fofa le re emela kwa pele gape mosegare bošego ba late letšatši le leng ke sepela le ngwana mamogolo ake ke a mmotšha ke re wa le bona re bišile le kwa godimo na ene le re lebeletša re ena a bone se le le bone ge le tlo go fofa re be ke fodumela nna be ke sa le bone ke gore ke bone marebiša mararo ke sepela le batho ba go fapana le go letile security la gago moroka morota ya ke tla ba thuša batho ba ka mothoko e bontši ba bona ba hloka koša man ba tsa koša e kgona go utulla dilo tše di leng kgole e kgona go utulla dilo tše di fihlilweng ke tla ba thuša bosesi ka lapa la mma go bona ke tla ba thuša maphelong a bona dilo di loke batho ba swere bothata go tshepelela le malofo a gago le rebišile go etelela pele o no bona relationship ya gone mo yang ke relationship e buang ya go diša ke le rebiše le tswa kae ka madibong ke a boa ka madibong iyo go boa ge le sepela mo tseleng bošego ba nna le bonang ka ko madibong nna se nna motho a go sepela bošego ke a boifa jwale le bomalefo marebišano le latelela mosagare e ba late gantši nna marebiša ka go a bona ka moka ke a bone le late ya nako mang so e sa tšoi ba bošego so o sa bona sa fase ka bo ma 6 7 le leswiswana leswiswana le ile o swara wa bona dilo tša nageng ne morota di bona ke banwi ba madila ge ba etswa mo ba tswang ba ya gae ba tlo tsama ba bona dilo papa re tla le thuša ba ka madibong ga gabo le rebiše a gona molato ke tlo le thuša go sasa ke tlo romela batho ba tlo tla ka kua ba tlo le berekela le nkemele ka mola kere
morota ga ke lemoše batho gore re gona re ya bereka ga ke se gona Ngobeni gona o a bereka batho ba ba nyakang thušo morota o tlo ba fa difounu ba di founele tše dingwe difounu ge ke tla leletša go tšela tše ke tše e leng gore morota ga a tlo lefa tšona ke nyako lefa tšona ke 079 170 9862 079 170 9862 goba o ka founela 060 959 0303 060 959 0303 and then go o bona o ka re batho ba babedi ba ga ba arabe founu le tlo founela tše ntate morota a tlo lefang tšona gonu jwale go sa re gona re a bereka le ka tsogela la tla la kry-a thušo go ba le ka moka ba ileng batla mo radiong e leng gore mo gongwe a sebe ba thušega le ne le raeta go founela ntate morota goba le ne raeta go founela Malefo and then re tle re le thuše ga mmogo le mokgekolo go batlong go lefa difounu tša gaga ntate morota ka ke leboge batheeletše ka dikgokaganyong tša leago ba e leng gore ba nyaka go bona dilo tše re di dirang gantši mebereko wa rena ba noa mo letlakaleng la Facebook ba no re DR Moremi ba tlo kry-a di-life tša rena tše dintšhi Facebook wa rena ene di-video tše dintšhi and then batho ba kgona go ka thušega ke go leboga kudu ntate morota ga mmogo le batheeletše ba Sekhukhune. Alright, re lebogile morago ka nomoro tša ntate Malefo di re 072 di re 133 di re 6761 072 133 6761 Jama Mremi 071 398 1508 071 398 1508 go tšwa go nna Ishmael kwa morota ke re ithate o ratelwa le mo gaufulena a re tšweleng pele go thega manna go manga 98.7 meretse gore ga o lefiega ga go lena lena re bo ra kopana gape ka moso go tlokera a senyana go fitlhera le 12. Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thusa ka malwetse a latelago stroke sefolane tokolosi go hloka boroko go tlhasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la Love Train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go fihla ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la Jenfest Hlatlolaland Center go hwetša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefo mo nomorong ye 072 133